Azul! Ass-agi ad awen-d-ḥkuɣ yiwet n tedyant d tamecṭuḥt. D tadyant n yiwet n teqcict tamecṭuḥt tecbeḥ aṭas. Yiwen wass, di ssuq, taqcict-agi twala yiwen n wezrar icebḥen nezzeh. Tiɣawsiwin-agi i d-yusan si tmurt n Ccinwa, meɛna i nettat d ayen i izaden. Tebɣa ad tesɛu ɣur-s yecbeḥ aṭas. Dɣa tenna i yemma-s: "A yemma, bɣiɣ azrar-agi." Yemma-s mi twala ssuma-ines, tenna-yas: "A yelli, lemmer ad yi-tɛiwneḍ di ccɣel n wexxam, ad m-t-id-aɣeɣ ad yili i kemm kan weḥd-m." Taqcict tefreḥ aṭas s wayen i tesla. Teḥreṣ iman-is di ccɣel n wexxam. Mi ɛeddan kra n wussan, yemma-s tefka-yas kra n umeṣruf, dɣa truḥ s tazzla, tuɣ-d azrar-nni. Mi terra azrar ɣef umgerḍ-is, tḥulfa iman-is am tmeṭṭut tameqqrant. Tesɛa tura ayen swayes ara tzux. Win ara d-temmager ilaq ad s-tessken azrar-is. D win kan ay d lferḥ-is. Taqcict-agi tesɛa baba-s. Baba-s iḥemmel-itt daɣen aṭas. Yal mi ara truḥ ad teṭṭes, yettawi-yas-d yiwet n tmacahut. Yiwen n yiḍ, baba-s yerza ɣer texxamt n yelli-s akken ad s-yeḥku tamacahut. Nettat daɣen acḥal i tḥemmel baba-s. Baba-s, mi yewweḍ, yenna-yas: "Ini-yi-d a yelli, tḥemmleḍ-iyi? Aha, ini-d kan ma tḥemmleḍ-iyi. Ma yella dɣa s tidet tḥemmleḍ-iyi, efk-iyi-d azrar-nni." "Ala a baba, zemreɣ kan ad k-fkeɣ tapupit-iw, neɣ anunurs-iw, ma d azrar-agi ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara ad k-t-in-fkeɣ." "Ulac fell-as a yelli, nniɣ-d kan akka. Ruḥ tura ad teṭṭseḍ." Ɛeddan kra n wussan, baba-s mi yekfa tamacahut-is n yiḍ, yefka-yas asteqsi-nni i s-yefka tikkelt tamezwarut. "A yelli, a yelli, ma tḥemmleḍ-iyi?" "Ih a baba, ḥemmleɣ-k." "Ma tḥemmleḍ-iyi, efk-iyi-d azrar-im." "Xaṭi a baba, azrar-inu, xaṭi. Zemreɣ ad k-fkeɣ kullec. Ayen i tebɣiḍ, ssuter-iyi-t-id. D acu kan, azrar-iw ur zmireɣ ara ad k-t-in-fkeɣ." "Ulac fell-as a yelli." Mi ɛeddan 4 neɣ 5 n wussan, baba-s yekcem ɣer yelli-s. Taqcict tettergigi, allen-is ččurent-d d imeṭṭawen. Baba-s yenna-yas: "D acu i kem-yuɣen akka a yelli?" Taqcict teḍleq iɣil-is, tenna i baba-s: "Ax a baba, azrar-agi i kečč, fkiɣ-ak-t seg wul." Argaz yewhem, yebɣa ad yettru ula d netta. Mi d-yeṭṭef azrar-nni yettwaxedmen s plastik, yessufeɣ-d si lǧib-is yiwen n wezrar nniḍen. D azrar ɣlayen aṭas, ifaz. Yella ar ɣur-s si zik. Teẓram, nekni daɣen akka ay nexdem zdat n Ṛebbi. Nekni daɣen nettaṭṭaf deg yezraren n plastik, deg tɣawsiwin ur nesɛi azal, nettnadi ssɛaya n waṭas, tameddurt isehlen, mebla lixṣaṣ. Sidi Ṛebbi, Ssid ameqqran, yebɣa ad s-nefk kullec, ula d ayen ɛzizen fell-aɣ. Netta daɣen akka ara ɣ-d-yessefhem tudert tamasiḥit amek ay ilaq ad tili. D netta ara ibeddlen tudert-nneɣ, ara d-issersen lferḥ-is deg wulawen-nneɣ. Lebɣi-s netta d akken ad necbu Lmasiḥ di kullec. Ilaq ad d-nemmekti yiwet n tɣawsa. Sidi Ṛebbi mi ara ɣ-d-yessuter kra ad t-nexdem, dima ixeddem akka i wakken ad aɣ-d-yefk ayen ifazen d wayen yugaren ayen i nesɛa yakan. Ṛebbi yebɣa ad ɣ-d-yefk ayen ifazen tura kan. Nekk ferḥeɣ aṭas s waya. Akken ad d-yeḍru waya, ilaq ad nserreḥ i wayen ay neṭṭef deg ifassen-nneɣ. Ma yella nefka-yas kullec, ad yeččar tudert-nneɣ d lferḥ, d talwit. D ta ay d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Tadyant-agi i wen-d-ḥkiɣ, ḥkiɣ-tt di Tefriqt n Wadda i kra n yimeksawen n tmezdayin. Llan akka deg yiwen unejmuɛ meqqren, aṭas n tlufa ur tent-fhimen ara. Iruḥ-d yiwen deg-sen ɣur-i, d netta i d ameqqran deg-sen. Dɣa yenna-yi-d: "Fehmeɣ tura belli ilaq-iyi ad serrḥeɣ i uzrar-iw n plastik. Bɣiɣ ihi ad tecfum ass-agi. Ur tettut ara belli yal yiwen deg-neɣ yesɛa azrar-is n plastik. Ilaq ad s-iserreḥ. Akken Ṛebbi ad aɣ-d-yefk ayen ifazen ɣef waya. Igerrujen-is netta, wid ur nkeffu, ur nfennu. Ad ken-ibarek Ṛebbi, steɛfut di talwit." Ad tafem yal ass tadyant s teqbaylit di www.365histoire.com/kabyle.